Dezeju Natál no Tinan Foun husi Cruz Vermelha Timor-Leste ba populasaun sira hotu. Iha momentu ne'e Cruz Vermelha Timor-Leste hakarak hato'o mensajen ba populasaun sira hotu hodi halo asaun prevensaun nafatin, liuliu ba iha dezastre naturais, liuliu iha fatin sira ne'ebé mak risku. Husu mós komunidade sira hotu atu halo asaun prevensaun nafatin ba dengue, nune'e mós ba COVID-19, hodi nune'e bele halo, bele hasees an husi ita-nia an husi COVID-19 no dengue. Husu mós ba parseiru hotu-hotu ne'ebé mak durante ne'e servisu hamutuk Cruz Vermelha Timor-Leste atu kontinua iha komitmentu nafatin para servisu hamutuk Cruz Vermelha Timor-Leste atu bele halo asaun umanitáriu ba tinan oin nian. Obrigadu barak.